Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ тазалыкез утёнъя элькун министрлэн воштӥсез но эшшо вить эмчиос ковидлы пумит вакцина пуктӥзы. «Даур квестэ» шедемын Кез ёросысь Кездур водопад. Отчы вуон понна нимысьтыз турмаршрут пыр ортчоно. Ижкарын волейболъя школа лигае пыриськисьёсты данъязы. Туэ турнире вань 520 командаос пыриськизы. Туннэ тазалыкез утёнъя элькун министрлэн воштӥсез Никита Свирин но паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонниысь вить врачъёс ковидлы пумит вакцина пуктӥзы. Талэсь азьло нырысетӥосыз куинь эмчиос процедураез ортчизы ни вал. Тодады вайто, элькунамы коронавируслэсь 42 доза вакцина вуэмын. Соосты тужгес но кышкытлыко группае шедемъёслы пуктыло. Нырысь ик со ковид-центръёсын ужасьёслы. Кызьы шуиз тазалыкез утёнъя элькун министрлэн воштӥсез Никита Свирин, прививка грипплы пумитэныз номырин уг висъяськы. Сое кык пол пуктоно луоз, мукетсэ 21 нунал ортчыса лэзёзы. Это иммунобиологический препарат, и отвечает иммунная система на каждый следующий день, она учится и показывает инфекцию. Поэтому как будет реагировать иммунная система, я узнаю завтра, послезавтра и в последующие дни. Температура, ощущения, ломота в мышцах, любые вот признаки гриппа, они могут появиться на следующий день и дальше. Пуэдлэн симптомъёсыз кылдӥзы вакцина пуктэм нырысетӥосыз куинь муртъёс пӧлысь одӥгезлэн. Кызьы шуиз министрлэн воштӥсез, со али ассэ умой шӧдэ но ужа. Но мукетъёсыз капчиен ортчытӥзы. Ар пумозь шаерамы эшшо 1299 доза вакцина вуыны кулэ. Роспотребнадзорлэн элькун управлениысьтыз ӧнерчиос маскаен ветлон режимез чакламез эскеро. Тодады вайто, ог 300 адямиез соос кыл кутон улэ кыскизы ини. Рейдъёсы полициын ужасьёсын ӵош потало, та нуналъёсы соос Пичи Пурга ёросын ужазы. Пичи Пурга черкогуртысь таяз вузкаронниын маскатэк пырисьёслы асьсэлэсь дасямзэс ӵекто. 11-тӥ куарусёнэ ялэм одно ик маскаен ветлон режимез татын чаклало шуыны луоз. Вузкаронниын, транспортын, дугдылонъёсын ымныр одно ик ворсамын луыны кулэ уго. Масочный режим — это метод коллективной профилактики, направленный на разрыв одной из цепей эпидемического процесса, то есть на прерывание механизма передачи. Мы все видим, что заболеваемость у нас в республике растёт. Поэтому проводятся данные рейды, чтобы население было проинформировано. Но вань тодымтэ улсы кариськисьёс но. Сыӵеослы нырысь алон, собере ини штрафъёс сёто. Нош соос пичиесь ӧвӧл: нимаз адямиослы 1000 манетысен, организациослы 30 000 манет. Ӧнерчиос тодэ вайто, та вакытэ ковид но буэд черъёсты алон вылысь пуктэм куронъёсты одно чакланы кулэ. Туннэ Ижкарысь Ленин ёросын парсьёслэсь африкан чума висёнзэс алонъя но быдтонъя дышетсконъёс ортчизы. Та чер пумысен бадӟым кышкытлык кылдэмын али бускель улос-вылосъёсын. Самара улосын 59 учыр пусъемын. Соин та выллем дышетсконъёс шаерысьтымы ваньмаз сямен ёросъёсын ортчозы. Африкан чумалэсь бырем пудоез сутэм интыез нимысьтыз суретъёсын чылкытатозы, нош сутэм пудоез музъеме согозы. Дышетсконъёс таӵе сценария мыно. Зэмос учырын но ваньмыз тазьы ик радъяське. Туннэ нуналлы африкан чумалэсь нокыӵе вакцина ӧвӧл, сое эмъяны но уг луы на. Та выллем дышетсконъёс ортчизы ини Можга ёросын, соос доры вавожъёс вуылӥзы. Одӥг сӥлез но нокытчы но вузаны но уг яра, 100 километр иськем карантинный зона пукто, и быдэс ар со карантин улэ территориын, кытын сыӵе шуг-секыт висён кылдӥз. Ар ӵоже парсь сӥлез но вузаны уг яра нокытчы, соин ик туж бадӟым убытокъёс со хозяйствоослы но, валтӥсь хозяйствоос, сельхозпредприятиос, но и гурт калыклэн личный подсобный хозяйствоосыз но. Тодмо луиз, пенсиосты но выплатаосты «Мир» картае поттон мукет дырлы выжтэмын. Нырысь ик ивортӥм ни вал, туннэ нуналысен пенсиос но мукет тыриськонъёс «Мир» картае гинэ вуыны кутскозы шуыса. Но дыр кузятэмын ар пумозь. Сыӵе воштӥськонъёсты пенсиосъя фондын зэматӥзы. Вераны кулэ, та воштӥськонъёс соослы, кинъёслэн пенсизы банк карточкаосы вуэ. Нош со 500 сюрс пенсионеръёс пӧлысь ӝыныез луэ. Кин почта пыр басьтэ, воштӥськон соослы уз йӧты. Котыр ласянь быгатэмзэс возьматӥзы Удмуртиысь 55 аресъем песянайёс но 60 аресъем песятайёс. Элькунамы толэзь ӵоже арлыдоос понна онлайн-фестиваль радъяськиз. Арлыдоослэн калык куспо нуналазы, нош сое туннэ асьмеос пусйиськом, ужрадлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Эгра ёросысь Тугалуд гуртысь Верещагинъёслэн семьязы табере быдэс элькунмылы тодмо луоз. Светлана Тронина кузпалызлэсь чыжы-выжыоссэ утчаны кутскыса тунсыко учырез шараяз. Выжыысьтызы вань воргоронъёссы вашкала дырысен туннэ нуналозь шаермес утисьёс луо. Люкам материалзы та дырозь гуртысьтызы музейын утиськиз, нош туэ со лулъяськиз шуыны луоз. Али ужа ми дорын туж егит пияш, отдел молодёжиысь, со вала компьютерез, и милем туж яра солэн милем юрттэмез. И вот ми соин ӵош решили лэсьтыны таӵе кино. Верещагинъёс шаерез утисьёслэн династизы видеоужзэс «Азвесь кизили» элькун фестивале келязы. Семья йылолъёс люкетаз учкисьёс дунъязы Светлана Владимировналэсь ужзэ. Гордостью можно шуыны, что ми быгатӥмы сыӵе лэсьтыны видеопрезентация, что ми сохранили память об этой династии. Ведь кыӵе соос бадӟым сила понӥзы, что соос сярысь ми ум вунэтӥське. Вань ёросъёсысь сям-йылолъёсты утись арлыдоос вожвылъяськонлэн пӧртэм номинациосаз пыриськизы. Нош «Хочу, могу и делаю» люкетаз спортэн эшъяськемзэс возьматыны мылкыд карисьёс ӧжытгес вал. Пургалась 63 аресъем Анатолий Фофанов ёросаз кыкетӥ интые потӥз. Со шумпотэ, интернет вотэсысь видеозэ учкисьёс нуналысь нуналэ будо. Кышномуртъёсты но паймытӥзы мыным, соослэн даже сыӵе аресъёсын соос сыӵе выро ке, и паймод но, и шумпотод но, соос асьсэзэс возё шуыса. Тужгес но шуг «Зарни киос» номинацие вуэм ужъёсты бырйыны луиз, шуо фестивальлэн кичӧлтӥсьёсыз. Мар гинэ уг быгато асьме песяйёсмы: дизайнер но луыны быгато, кылбуръёс но гожъяло. 39 финалистъёс пӧлысь куинь устооссэ гинэ кулэ бырйыны. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ сӥзьыл армие басьтон кутске. Солдат радэ быдэс Россиысь 128 сюрс егитъёс султозы. Кампания тулыс сямен ик радъямын луоз, со сярысь Оборона министерстволэн сайтаз ивортэмын. Коронавирус вӧлмонэз алыса, санэпидем куронъёсты чакласькозы. Озьы тулыс призывникъёс мукет пассажиръёслэсь нимаз вагонъёсын интыямы вал, нимысьтыз авиарейсъёсын лобӟизы, соосты эмчиос ожгар частьёсь ик келязы. Одӥг толэзь гинэ кылиз на шаерамы кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмон нуналозь. Сое пусйыны дасяськон улсын трос ужрадъёс чакламын ке но, коронавируслэн пандемиез ваньзэ быдэстыны уг сёты. Озьы ке но, пиналъёсын ужасьёс пӧртэм амалъёс утчало. Кияса ёросысь нылпи библиотекаын элькунлэн юбилеезлы сӥзьыса адӟытон усьтэмын. Шаертодонъя визь сынан ортчылэ. Со сяна, асьсэлэн вужер театрзы вань, нырысьсэ удмурт выжыкыл пуктыны малпало. Театр теней со, вужер театр, отын милям лэсьтэмын пичи гинэ сцена, со сцена сьӧрын нылпиос шудо куклаосын, со лэсьтэмын газетлэсь, конечно, куклаосмы, али ортчытӥм ми, адӟытӥмы нылпиослы Шарль Перролэсь «Красная шапочка» сказказэ. Нылпиослы туж кельше, ваньмызлэн потэ артист луэмзы. Азьланьтӥське шаерамы кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем «Даур квест». Мылкыд карисьёс ас кожазы шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз вуыло, дано но учкымон 100 интыосын тодматско. Квестэ шедемын Кездур водопад но. Отчы вуон понна нимысьтыз турмаршрут пыр ортчоно. Тунсыко интые вуылӥз Вероника Ваулина. Вот наш будущий жених, порода кымори. Ну, кымори, ну, вот мама у него нубийка, папа кымори. Кузь пельё, сюро но сюртэм, вакчи но кузь быжъёсын 30 котыр выжыкичиосты вордэ Кездур гуртысь Надежда Будкова. Уж бергатӥсь доры пыратэк уг кошко водопадэ сюрес лёгисьёс. Такой экотуризм на чистую воду, а здесь чистое молоко. Кездур гурт вӧзын ик интыяськемын аспӧртэм ву усён. Кызьы вуиськом, ми татын утялтӥськом. Тӥни сыӵе бумагаез костёрын можно сутыны вал, нет, татчы куштыллям. Этноогъетлэн кузёосыз Лекомцевъёс тазьы ӵемысь татын утялтскыло, уго соос ик туристъёсты та паймымон интыен тодмато. Та Кездурский водопадэз возьматӥськом ни 2012-тӥ арысен. Нырысь ик татчы финнъёсты ми вайылӥмы. Сэре тӥни немецъёс но милям татчы вуылӥзы ни. И тӥни отысен ми вайыны кутскиськом ке бен ведь, до этот, нунал азьпал ми татын сё утялтскиськом вал. Маска лыктӥськомы. Мед егит, чебер ми луомы, ява. Паймымонэз ву усён инты узыр, тӧдьы но горд сюен. Тазьы пезьраськыса егитомоно, вера Екатерина Лекомцева. Вераны кулэ, та интые тодосчиос вуылӥллям, эскеризы ӝуждалазэ но вулэсь кӧня сэку куспын кошкемзэ. Ваньзэ чакламъя, вулэн быземез водопадлы тупа, озьы ик ним но лякиськиз. Ми сое озьы ик вераськомы, что милям та Кездурский водопад. Вот. Но тӥни татын мукет картина соку вал. 50 ар талэсь азьло татын вал бадӟым-бадӟым таӵе земляной грот. И ми быдэс классэн отчы пыриськомы вал и сылӥськомы. И вуэз озьы ик тӥни таӵе зол бызись соку ик. Та интыез дано но учкымон карон вылысь котыраз шутэтскон инты но лэсьтӥзы. Водопад пыриз шаермылэн тужгес но дано 100 интыос пӧлы. Соин ӵош «Даур» квестэ сюризы Кез ёросысь мукет но интыос. Туж тодмоез со исток Камы, Кама шурлэн кутсконэз Кулигаын. Кыкетӥез Кездурский водопад. Калыкын озьы ик шуо, со водопад луэ ке шуо, но Кездурский водопад шуо. Куинетӥез Гурезь-у. Со туж чебер, живописной инты Гыя, Новая Гыя гуртын. Жаляса верано, Выль Гыя гуртэ но Кулига черкогуртэ сюрес урод. Соин отчы туристъёсты ӵемысь нуыны уг луы, шуо ёросын туризмез азинтӥсьёс. Кездур водопад соин умой, каргуртлы матын. Ёросысь дано интыоссэс адӟем карымонгес но узыргес лэсьтон вылысь татысь ӧнерчиос пӧртэм ӵектосъёс гожтыны малпало, грант утыса, соосты умоятыны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ Россиысь дано Удмуртиысь калык артистлы Анатолий Ушаковлы 70 арес тырмысал. Сое шаерамы улӥсьёс тодо «Маскарчи», «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн кылдытӥсез шуыса. Анатолий Ушаков улонысь кошкиз 16 ар талэсь азьло, но калык пӧлын али ке но уло солэн маскаръяськонъёсыз, лэчыт тумошо веранъёсыз. Малы ке шуоно, соос калыклы туж матын луо. Кылдытэмын соос зэмос гурт учыръёс вылысь. Вераны кулэ, Анатолий Ушаков нырысетӥез удмурт артист, кудӥз сцена вылын маскаръяськон удыслы кичӧлтон сётӥз. Озьы ик усто вал арганчи, конферансье, кивалтӥсь. Умой мылкыд дыръяз со дорын но мар ке но эктыны но кутскоз, собере мар ке но шуак, это, со кадь мон удмурт сямен вераськыны но ӧй быгаты. Сое кылзӥськисько али но тани, куд-ог дыръя записьёссэ сёто, и малпасько, сыӵе таш удмурт, кытысь ке но гуртысь поттэм, бусыосын но шуръёсын, ошмесъёсын герӟаськем кылын мон вообще вераськыны али уг быгатӥськы ни, городын улэм-а, мар-а, озьы, кызьы ай, шӧдӥське ини. Вот со прямо, ну, удмурт калыклэн пиез. Ортчем велосезон пусйымон вал дунневыл чемпион Сергей Пудов понна. Пандемия валче стартъёс кулэстэмын вал ке но, вормонъёс палэнтӥ ӧз ортче. Сергей Пудов нырысетӥ бронза медальзэ толалтэ Канадаын утӥз, нош куарусёнэ со шоссе но тэрек вылын ворттылонъёсын кунлэн чемпионэз луиз. Ӵошатсконъёс Ижкарын но Санкт-Петербургын ортчизы. Табере вуоно сезонлы дасяськонъёс кутскизы ини. Али в планах самый главный старт мукет арын, Паралимпиада Токиын. И ещё вот на днях мон тодмай, что луоз дыр дуннелэн чемпионатэз трек вылын, Рио-де-Жанейро. Ижкарын волейболъя школа лигае пыриськисьёсты данъязы. Вераны кулэ, элькунамы со ӵошатскон быдэ вуымтэос пӧлын тужгес но бадӟымез луэ. Туэ, кылсярысь, турнире вань каръёсысь но ёросъёсысь 520 командаос пыриськизы. Лига 16 ар талэсь азьло мылкыд карисьёсын кылдытэмын. Солэн валтӥсь ужпумез вал пиналъёсты волейбол котыре огазеяны. Урокъёс бере школьникъёс спортзалэ мед мынозы шуыса. Соку 10 командаос кылдытэмын вал, нош туннэ соос 10 поллы йылӥзы. Балезино ёросын но командаос ялан тросгес луо. Милям районын тань тямыс командаос шудӥзы. Со шудэм бере ми формировать каркомы сборной команда и тани потӥськомы республиканской уровне, а республикаын ми нырысетӥ местаос басьяськомы, призовой местаос туж ӵем. Озьыен вераны луэ, лигалэн кулэлыкез шӧдскымон, со пиналъёсты спортын будыны валтэ. Азьпалан луонлык кылдытэ нимо-дано командаос понна шудыны. Угось турниръёсты учкыны валтӥсь тренеръёс вуыло. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскись, лигае пыриськись Дарья Кривоноговалэн лемлет малпанэз вань. Мынам потэ вал профессиональногес заниматься волейболэн и пырыны кыӵе ке но клубе. Сезон времяе милемлы сётӥзы выль форма. Со кельше удмурт флаглы цветъёсыз. И соин ик ми сыӵе умой форма понна ваньзэс вормыны тыршом. Зэм но, таиз ӵошатсконэ пыриськисьёслы ваньзылы выль формаос кузьмазы. Вормисьёс пусъемын ӧй вал. Турнир ар талэсь азьло коньывуонэ кутскиз, нош йылпумъяны пандемия сэрен ӧз быгатэ. Туннэ сӥё-дано ӟечкылан ужрадын волейбол шудонъя зэмос мастеръёсын, валтӥсь командаосын ИжГТУ «Динамо» но «Италмас» ИжГТУ пумиськон радъямын вал. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таӵе иворъёс вуттӥзы туннэ журналистъёсмы. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.